Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga mga ka-consumer, asin mga kanegosyo, ngunyan po, aldaw na naman in Biyernes. First Friday, ano po kang bulan na Hunyo, June 6 po ngunyan. Kaya yaon po kita nag-iiribahan na naman sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Hatod po sa Indogapos kang DTI Regional Office 5. Ngunyan pong aldaw, holiday po, ano po, so daing mga laog ang satuyang mga trabahante sa gobyerno. So sa tuya man ng mga trabahante sa pribado, siguro po, so iba nagralaog, so iba holiday man po, nagsunod man kang holiday ngunyan na pinapautob po. June 6, iyo po ang Eid al-Adha. Kaya yaon po kita ngunyan live via Zoom, digdi po sa programang Usapang Consumer at Negosyo. So sana po padagos man giraray po kitang mag-antabay kaining programa, maski po nasa kanya-kanya kitang mga harong, so iba po nasa kanya-kanya ninda mga sasakyan. Hanggang alas 12 po kita nin udto, so mag-iribanan po kita nin sarong oras digdi sa programa sa giraray po. Ini ang sa indong kairiba sa radyo si Bem Romano Berango kang DTI Regional Office 5. So ngunya na aga, syempre, nadadangog man giraray kita sa 729 kHz sa Radyo DZGB asin naka-live po ini sa Facebook page kang DZGB News Online asin sa indang YouTube channel. Ayan po, maray na aga uli sa Satuya Gabos, ngunya na aga, igwa kitang pag-urulay-ulayan na sarong tema na aram ko po siguro so ibang Satuya mga consumer, pirmi po ini nadadangog. Ano po? So, ini po ang inaapod tang sales promo. So, magpanegosyante man po o magpa-consumer, dapat po igwa ka ining kaaraman kung ano po ining ano po ining sinasabi tang sales promo o sales promotion activity. Kung pirmi po kita pasiring sa mga malls o sa mga grocery stores, kadahol po kita dyan ng mga nahihiling ng mga promo o sales promo. So ngunyan, iyo po ini ang satuyang pag-urulay-ulayan. So nata po, takaipuhan ang sarong negosyante o ang sarong tindahan, ang sarong establishmento, nata kinakaipuhan po siyang mag-apply ki sales promotion permit, sales promo permit sa Department of Trade and Industry. Ano po ang basihan kaini? Ano po ang sales promo? Ano ang mga iba-ibang klasing types o schemes? Ano po? So, iyan po mga bagay na iyan sa tuya pong pag-urulay-ulayan mo niya na aga. So, ayan po. Pwede man po kamo mag-comment sa live feed po kaining programang Usapang Consumer at Negosyo. As in, pwede man po kamo magpaabot kan sa indong mga mensahe sa samuyang text line 0999-883-1471. Okay. So, ngunyan po na aga, ang sa tuya po nganing tema, iyo po ang sales promotion or sales promo 101. So mga tips and tricks po na dapat nindong maaraman manunungod digdi po sa tema tang ini. So ngunya na aga, ipamidbid ko na po sa indo ang sa tuyang makakaulay-ulay. Manungod sa temang ini, ang sa tuya pong resource person ngunya na aga, iyo po si Miss Rona Panganiban. Siya po ang
Siya po sa muyang kaopisina syempre sa regional office, Senior Trade Industry Development Specialist, Miss Rona. Good morning. Bation ta po ang sa tuyang mga paradangog. Good morning, Miss Beth, and good morning man po sa gabos na nagdadangog kang programa tapo mo niya na Biyernes na usapang consumer at negosyo. Okay, so siguro, Ron, sabi ko nga ni Kasubago, inibagang programa tang ini magtatao ininin mga karagdagang impormasyon kung paano kita magiging mga responsableng consumer. So dapat aram ta sa tuyang mga responsibilidad. Ano po? So, siguro sa mga ibatang mga paradangog, baka ninda aram na igwa kitang mga responsibilidad, buda, mga diretsos bilang mga consumer. So ini nga ginigibot ta ron ngonya na aga, saro ini sa mga diretsyo ninda, yaon baga duman sa mga rights, ano po, right to information. So kaipuhan ipaaram ta sa inda kung ano ining sales promo, ano talaga ini kaipuhan mag-apply no sa DTI, kaipuhan ansa tuyang mga consumers no, dapat aram ninda ini na mga iba-ibang klase no, iba-ibang klaseng schemes, iba-ibang klaseng types of sales promo kasi kadakol ini ano po. So ngunyan ining tema tang ini Ron, ano po, importante ini magpa-negosyante ka man o magpa-consumer ka man. So ngunya na aga, Miss Ron, siguro tawan ta sinda kidiit na background kung ano ang basihan kaining pag-apply kang sales promo permit sa tuyang opisina. Please go ahead, Miss Ron. Apo, yes, Miss Ben. So tama po, importante yun po talaga ini maukdan kang sa tuyang mga negosyante at maging sa tuyang consumers po regarding po sa sales promotion po. Kasi ang sales promo po is nakapaloob po siya sa Consumer Act of the Philippines. So, sa info, specifically mentioned po, Ms. Bem, duman sa Article 116 sa Consumer Act of the Philippines na sabi po duman, no person shall conduct any sales campaign, including beauty contest, national in character, sponsored and promoted by manufacturing enterprises, without first securing a permit from the concerned department at least 30 calendar days prior to the commencement thereof. So, yun po. So, malinaw po duman sa Article 116 kasi ang sales promo activity po is a sales campaign po siya. So, yun po. Kaipuhan po mag-secure na permit sa concerned department at least 30 days po bago magpuon ang sarong sales promo activity po. Miss Ron, baka maghapot sinda, kinakaipuhan itong 30-day na period, no? Opo. Halimbawa, di ba ma-apply ako niya na aldaw, dapat ang commencement kang sales promo activity 30 days after, no? The application. After receive the application. Okay. Igwa ka iyan ng mga 30 days. Ano ba iyan? Gustong sabihon ba haloy ang pag-evaluate kang DTI? Kaya na sales promo activity, kaya nagtatao kita kipalugit na 30 days. Ano ba ang explanation kaiyan? Ayan po. Ang 30 days kasi, Miss Ben, is very essential po. Actually, nakikatuya po internally sa DTI, medyo iba-iba po talaga ang interpretation pag abot sa 30 days. Pero, very essential po kasi yung 30 days na rule when it comes to the sales promo submission of sales promo permit application and the start of the sales promo activity itself. Na kung sa mga halimbawa, sa saro pong business establishment, mula niya po mag-conduct na sales promo, wala mo nilaal daw niya po na submit sa to sa iyang application, either walk-in or through email po. So, makakapuon po siya ka application 30 days after we receive the application. Pero if that does not mean po na 30 days din po sa processing time pa. So, ang turnaround time pa kaya, Ms. Ben, is within 3 working days from the receipt of the application, dapat maipaluwas na po sa permit. Para, kapag po siya mag-start, kasi di ba may 30 days pa siya after, makapag-paluwas na po siya kang sa iyang promo collaterals po with the approved with the DTI permit number issued.
So, Okay. importantihon iyan na 30 days. So, ang taro po kasi sa mga objectives, Miss Bem, kung nata kaipuhan, mag-apply or mag-secure ki sales promo permit, is to ensure that there is fairness in the conduct of the sales promo activity. So, ano pong gusto sabihin? So, halimbawa, si business o si grocery store one niya po. So, nakaisip Opo. siya mag-conduct na sales promo activity. So, Mhm. siyempre, immediately, masubmit siyang sales promo application po sa DTI. So, once na ma-receive yan ni DTI, i-evaluate sa application, so pwede siya mag-start after 30 days. So, Okay. once na nakuha na ngayon ni grocery store once sa iyang sales promo permit, so pwede na po siya mag-advertise. So, siyempre, may mga competitors si grocery store 1. Okay. May grocery Mhm. store 2, o sa iba pa pong competitors, ay, ma-promo pa lang si grocery store 1. So, Mhm. kita man, ma-promo man kita. Kasi, siyempre, gani po, di ba, pareho sindang mo yan din ma-promote sa indang produkto po or serbisyo. Mhm. So, pag nag-apply yun yan, si grocery store 2 sa DTI, so, syempre, nainot nang mag-apply si grocery store 1. So, mainot siyang mag-start ng sa iyang sales promo activity. So, si grocery store 2, once na nag-submit siyang application sa DTI, applying the 30 days rule. So, technically, di po sila magkakasabay sa Okay. sales promo activity. Siyempre, pareho po ang market linda. So, ito po. So, yun po yung essence ng 30 days na rule. Minsan kasi, Miss Bem, ang satuyang mga business establishment, talagang pigi-insist po ninda pag diyan po maga sa office, ma-apply. Opo. Kung pwede na ininda i-apply, tamo yan na talaga ninda tulos. Mag-start. So, ito po, ang standa po sa Region 5, di po talaga sa pwede kasi we have to abide by the 30 days rule. Po, yung ina-explain ta na lang po. Kung nata po siya importante sunod doon. So, 30 days. So, there is fairness in the conduct of the sales promo activity. Oo. Yun yung At saka nga, Ron, siguro on the part of the business establishment, syempre baga, pag ma-conduct ka promo, dapat baga, pinag-iisipan siya. Tama po. So dapat may plano ka. So, if you want to conduct a sales promo activity, di man pwede na, ngunya, nakaisip ako, tapos sa next week, mapuo na o ma-commence na, no? So, magayon man talaga itong, siguro talagang legal man subasihan ka itong yaon. Actually, yaon iyan sa batas, no? Yes, hanggang nun Miss Bebe pa sa na-amend. So, para, pero may mga plano kasi siyang i-amend. Pero I'm not sure affected itong 30 days. So, yun din ang ano ko kaiyan na if you plan for a sales promo, so, syempre, paplanuhan mo siya. So, the 1 month or the 30-day period is parang enough siya. Time. Enough time. You have the establishment, igwa siyang enough time para talagang pag-adalan kung talaga ba ining makatok, kaipuhan, o ano ba ini, ano ang apod kayan, ano ang patok? So, garing ma-click ba? Ma-click ba ini sa mga consumers? So, yun. So, syempre, tatawan man sinda, tinatawan man sinda time. Time period para mag-evaluate man kang sa indang promo bago ipa-implement. I-implement. Okay. So, ngunyan baga, Ron, ano po, mapuro na ang eskwela, ano? So, sabi nga ni, kaso bago ni Kuya Mar, nadangog ko bago kita nagpuon. So, baad igwa kitang mga impormasyon, no? Manunungod sa mga school supplies. So, ngunyan, mapuro na ang eskwela, igwa iyan, pirmi, na mga promotion, promotion activity, especially pag-abot sa mga school supplies. So, ngunyan, Ron, siguro, tawan ta na sindaki idea kung ano itong mga iba-ibang schemes, no? Iba-ibang schemes, iba-ibang types of sales promo. Yan, sige tabi, Ron. Para ma-educate taan sa tuyang mga consumers, ang sa tuyang mga paraantabay dito sa programa kung ano talaga itong mga iba-ibang klaseng sales promo.
Please go ahead. Yes po, Miss Dem. So, iba po kita, Miss Dem, kinagkakopy ng mga type or klase ki sales promo schemes or activities po. Ang ino po dyan, hindi pong discount. So, ang discount po, so very, very familiar po yun sa tuyang tapos. Ang discount, it involves reduction in price. So, halimbawa, yung regular price kang produkto, na-reduce po yung price niya. So, discount po yon. So, yun po mga mahihiling sa mga tindahan, sa mga malls, sa mga stores na yun. Kaya may nakalaan na 10% off. So, sa mga pirang, kung meaning, discounted po yung, yung may reduction in price. So, ang panduwa naman po, Miss Ben, ining premium. So, Premium, okay. Premium type naman po, sales promo. So, ini po sa mga buy one, take one. Okay. Bawa, pag nagbakal ka sa sarong item, may free kang item. Or, halimbawa, nagbakal ka, parang bundled po siya. Bundled item siya. So, mahiling ka po, ang mga school supplies po, pwedeng sangunyan baga po, mga bundled po siya. Pag bundled po siya, so meaning, may reduction in price din po duman. So, premium scheme po ito. Na sa sarong item ngaya, duwa siyang product po. So, nakapaloob. So, pwedeng bakalon. So, bundled item po. Or buy one, mga buy one, take one po. So, premium ang apod ka ito. Okay. So, we have discount, premium. Premium, opo. Yung redemption din, yun po, another type of scheme yun, yung redemption naman. Okay. So, Type of premium. Si redemption is there, similar siya sa premium. Ang difference ng Linda, kasi si redemption, may price din po siyang pwedeng makuha si customer. Kaso, before niya po ma-enjoy sa itong price na ito, kipuhan niya mo na mag-collect si entries. Halimbawa, pag nagbakal siya, may nag-purchase ng product or service, tapos si tindahan niya, may tigtaong parang mga stamps. So kung sa inbox, coupon po siya, nakukolekta ko mo na ma-purchase ka mo ng certain mga 3 or 4 na, or mga 5 beses. Pag na-complete mo itong 5 purchases, saka mo may enjoy to free item. So, bako sa instant price. Ito pong redemption. Redemption. Collect po si entries. So, redemption po yun. So, next po, Miss Ben, is ining raffle. Raffle, yes. Familiar man po sa to. Tapos ining raffle kasi ini po sa mga halimbawa, nagbakal pong product or service. Meet mo nga so certain minimum purchase requirement, may tatao po sa imong raffle entry. Okay. Or, halimbawa naman, ito po traditional raffle, kasi sa ngunya, nauso na ang mga online na raffle. Electronic raffle, kumbaga. So, pag nag-purchase kang item, so may ma-receive ka pong electronic raffle entry na pwede kang maka-receive na SMS notification or through email regarding po naman sa raffle entry. So, raffle, pwedeng traditional, pwedeng electronic or online. Kasi medyo ko lang po, kasi late, kaito baga po, nauso sa mga raffle online na may mga several inquiries po kita na-receive kayo, Miss Ben, na sa mga nagpapabakal wala pong slot, kasi paparaffle nila. Nagpapabakal ki? Slot baga po, halimbawa, maparaffle ngayon si pwedeng, mga items niya, appliances, or inside, Pero wala po siya kasi, walang raffle entry. Kung babakalon, walang involved na purchase na product or service. Babakalon sa slot. May igwa kayang 50 slot. So, baka lang mo, per slot is 50 or 100. So, yun po, hindi po siya kasabay din sa email ni Miss Ben kasi yun. Raffle siya, pero gambling po kasi yun. Hindi po siya cover. CTI naman sa mga raffle scheme. Ko na lang din Miss Ben kasi ito baga po nauso yun. Naka-receive din kita yung mga inquiries po regarding dyan na ma-apply na ang permit. So, ito po, di po sa pag-i-issuehan ng permit ang araw sa itong type of raffle kasi it is a form of gambling, yung mga ganun. Okay, So, we do not encourage itong mga arog kay itong type na parang raffle promotion ba o hindi ka ini-encourage yung mga ganun. Ayun po. So, kita po, ito pong traditional raffle na may raffle entry, may raffle tab, and then yung electronic raffle.
may purchase of product or service po na involved. Kasi naman sa araw kay itong type Miss Ben, wala po kitig to promote na produkto o serbisyo. Very income generating lang siya, mabakal lang sila. Tapos, gari duman po sa araw kay itong type, gari medyo bako po protected ang satuyang consumer. Paano mo maaraman? Talagang miracle na or kumbaga. Parang one-sided lang ito. Mas paborable ito duman sa nagpa-raffle. Although on the part of the consumer, parang medyo parang risk, no? It's a risk. Gamble nga. Gamble. Gamble. But ito nga po, di kang So it's a form of gamble. Opo. Kasi like for example, you are going to halimbawa kaya igwa pa kaya Miss Rona sa rong scheme na parang siya sa online. Ito bagang ngaya igwa ngayang sa rong cellphone or sa rong relo. Opo. Gari kung sa Bicol baga, ripa. Oo. Tama. So, ngaya mabayad kang, matao kang 200 ngaya per number. Halimbawa, number ngaya 1 to 50 ngaya. Ang sarong number ngaya, 200 pesos. Kung mabunot sa number na pinili mo, so sa imo so relo or sa imo so cellphone. So, that's also one of itong mga raffle na nahihiling ta online na bako man yan? Covered, yes. Promotion. Okay. So, ito Miss Ron, na-mention ta itong mga schemes, discount, premium, ito sa redemption, okay, raffle. May games contest and beauty contest pa po Miss Ben, pero yun, self-explanatory naman po siya. Okay. Itong mga ibang Oo. Ikaw kaya Ron na naghahapot baga sa tuya, ito bagang may mga raffle na nagpapabakal ki ticket. Data man yan covered. Ano po? I mean, itong sa mga halimbawa, sa rong organization, gusto nila mga Grace Ki Fund. Tapos, makandak sindang raffle na kung saan, igwang mga tickets na ipapabakal. So, minsan may nag-i-inquire kan sa tuya kung kaipuhan ninda mag-register sa DTI. Sinahanin po, Ms. Ben. Kasi pag sinabing raffle, talagang nakadukot na dyan ang pangalan ni DTI. Every time may raffle proceeding, may nagsusupervise talagang taga DTI para duman. So, pag mga araw po ka ito, Ms. Ben, kasi iba po kita ang ina-upload na exemption from applying a permit or exemption from the coverage of the sales promo permit. So, ito po na halimbawa, sa po siyang organisasyon or na among their members lang, tinda lang ang pwedeng magsali or duman po ipapabakal sa ticket. Tapos kung ang objective ngayon ninda is fundraising activity or kung halimbawa baga po may mga reunion tapos mo yung magparaffle among sa mga alumni. Ito po, they po sa covered kang sales promotion, they po ninda kaipuhan mag-apply. Okay. Kasi inot na inot, ibang elements kasi dito ang sales promo, so inot na inot. Wala man pong involved na promotion or purchase the product or service na in exchange of the raffle tab or raffle coupon, wala man po sindang binakal na produkto or serbisyo. Kasi di man nga pong promote na produkto o serbisyo. Parang ang objective po kay ito is not talaga sales promotion. So, dumana malaog, Miss Ron, itong exemption. So, ining klaseng exempted from securing a permit. Yes. Kasi Miss Ben, na naman sa office baga ngayon, fundraising siya. Minsan, refer me din po siya sa DSWD kasi baka baga po may say din na po ang DSWD pag-abot sa araw sa iyan. Pero ang DSWD, di man po yan nag-i-issue si permit. Pero minsan, refer me din po para lang po i-consult nila kung may kaipuhan sa DSWD mag-notify or ano po. Ito po, mga fundraising or iba pang mga objective po nila na bako man pag-promote ng product or service po. Okay, oo. So, ito, na-mention mo na Ron in passing itong mga elements, no? So, mga elements kang sales promo. Ano itong mga
exempted, mag-file. So, yaon na ito na mention ta na ano. Pero, ngunyan siguro, Ron, para sa kaaraman kan sa tuyang mga consumers, no, minsan baga, igwang mga tricks, no, kang mga business establishments, paano nila maaraman na ang sarong sales promo activity parang valid or anong gusto sabihin kaini itong Legit. legit or paano ninda masasabi na itong promo na ito advantageous on the part of the consumer. Kasi minsan baga dakulon dyan ang mga promo day mo man baga na ma-scrutinize bawat saro, no, dakulon dyan ng mga buy one, take one, mga ganun. So, ano ang mga pwede tang itaong tips, no, sa satuyang mga paradangog, Ron, kung ano ang sa indang dapat talagang hilingon bago sila mag-patronize kaya na sales promo activity na ino? Iyo po. Miss Bam, kasi sa yan talaga, nakulo na po talaga kitang nahiling. Actually, bako lang po, Miss Bam, sa mga physical stores, maski po online. Maski sa online. Oo, kaya nakulo ng mga pati po yan, wala po kitang limitation, Miss Bam, whether physical store or online. Pag may self-promo activity, kayo po ang talagang permit. okay, so inot. Then, para po maaraman ka na talagang legit ang sarong sales promo activity is dapat dumanbaga po sa mga promo collaterals ninyo. Yes, oo. Whether sa social media yan, whether poster, or duman sa store premises, dapat po ihilingon ka itong phrase na per DTI, per trade, permit number, kung anong permit number, tapos series of kung anong year siya in-approve. Ito po ang inot na pong hilingon. Kasi pag may araw po ka itong phrase, Miss Ben, ibig sabihin, nag-agi po siya sa DTI, nag-submit po siya sa application sa DTI, and in-evaluate na po sa permit, and nakapasal po siya duman sa mechanic po niya, is in accordance po duman sa ipapautob sa Consumer Act, ano po sa sales promo. So, iyan po ang kaipuhan pang inot na hilingon, Miss Ben, na phrase na yan, for DTI rated permit number blank, series of kung anong year. Kasi Miss Ben, sabi ko nga kanina, may mga exempted po, So, bako gabos kasi, may nakalaag dyan kasi ang mga business establishment, minsan baga, pag naglaog ka sa store ninda, mahihiling mo tulos dyan, nakulon, 10% off, or 6 months. Kasi, iba po kita Miss Ben na tiga-apod na in-store na mga sales promotion. Minsan, in-store na sales promotion, di na po sila mag-secure na permit sa DTI, provided sa ininda i-announce ang sa indang sales promo activity through any form of mass media. Kumbaga, pag naglaog lang to customer duman sa tindahan ninda, saka lang ninda mahihiling ay may mga nakapromo pa lang ini. Pero, siyempre po, once na mahiling ta po ito, so siyempre kita, wala nga ning permit na nakalaag. So, possible kasi na in-store yun. So, walang permit na inisyu si DTI. So, on our part, as customers, ilingon ta po. Once na i-avail ta po itong, discounted na siya. Kasi siyempre may mga signage baga siya, Miss Dem, Opo. 6% off na yan. So, we make sure na pag biniyadan ta po yan, talagang may lintang, may discount. Kasi otherwise, pag dai po, pwede ta pong iyan si business establishment. Pwede kitang magduman sa manager. Pwede ta po silang hagadan, actually, Miss Ben, kang kopya, kang mechanic, kang sales promotion activity. Kasi, dapat po, ang mga stores, igwa ka iyan pirmi, kopya, kang sales promo permit, and so mechanic po na in-approve kang DTI. So, pwede kang mag-demand or mag-request ang customer, halimbawa, aron ini na day niya man na-enjoy, so, or sales promo pig advertise or sabi kang store, pwede po siyang maghagad siyang kopya kang mechanic. So, double check kung talagang ining sales promo activity ini is talagang implement. So, ito po, Miss Ben. Okay. Kasi pakukugabos yun nga. Exemption din po kasi yun yung in-store. So, pakukagabos talaga may permit. So, ito po, it's important itong phrase na ito
na permit, itong permit Okay. number blank na ito. Okay. Igwa kita ron na i-specify no kung ang nakalaag sa permit ba is per DTI FTEB no? Opo, ayan po kasi Miss Ben, per DTI Fair Trade Permit Number blank, halimbawa, kung sa info kasing office ang nag-issue, halimbawa kita, pag region-wide in scope siya, no? Regional office po ang nag-issue, per DTI Fair Trade Permit Number R05 dash, tapos so, kung anong permit number na siya, so, nung anong taon. So, kung provincial office naman siya, halimbawa sa Albay, so per DTI Fair Trade Permit Number ALB, yung code ng province, tapos anong number po, ang series ng permit number, and then yung year. Okay. Kasi yun po, Miss Del, per DTI Fair Trade Permit Number. Hindi na siya STEB, dati kasi STEB, yan, Fair Trade, yun po, so tigbaba. Fair trade. Okay. Oo. Iyan Ron, kung ang nag-approve si Fair Trade Enforcement Bureau, tama po? Baho po, Miss Del, Fair Trade Permit Number din sa Gabos, Miss Del, nationwide. Maski kita ang nag-approve. Maski si DTI Regional Office. Doon na lang magkakaila po sa office, sa R05. Pag si FTEB naman po, per DTI Fair Trade Permit Number FTEB. Naman po sa R05. Opo. Tapos, kung si region ang nag-approve, may R05 ka pong mailig naman sa permit number. Pag province naman, so code kang probinsya. So, ano ang mga gustong sabihon ka iyan, Ron? Si region, si Albay, or si Fair Trade Bureau, ano ang ibig sabihon ka iyan? Ayun po, Miss Mel. Kasi may piga-upload kita, Miss Bel, na scope or promo coverage. Kung sa info, pwede mag-apply ang sa tuyang mga business establishment. Kasi, pag halimbawa, sa tindahan located sa lang na probinsya, halimbawa, sa Albay lang. So, duman po sila sa application sa DTI Albay Provincial. Tapos, maraton mo lang, Miss Bel, ang permit fee is only 250 pesos. At 30 pesos na doc stamp. So, regardless of the, halimbawa, kung may pa-promo, ano ba yan, saro lang ang bayad? I mean, fixed ang bayad ka yan? Regardless kung anong klaseng promotional activity? Opo, ang bayad ka yan, Miss Ben, per scheme. Per scheme. Okay. Pero kung several schemes na yan, iba ka pong discount, iba kang premium, iba kang raffle, per scheme po, ang bayad ka. Bako po siya sa sarong establishment, tapos combination of all the schemes na siya is 280 lang. So, per scheme po. Kasi per scheme po, ang pag-evaluate ka, kasi iba-iba po, kaya ang mechanic. Paguna ako ron, itong halimbawa ngayon, nagpa-raffle baga ngayon si, halimbawa, si Toyota, ngaya, or kung ngaya si SM, may pa-raffle. Ang premyo niya is sarong kotse. So, the same ang kaiyan, ang bayad pag-apply? Opo, iba po siya kasi ang permit pista po, whichever is higher po. So, halimbawa, pag yung scheme is may involved na prizes, halimbawa, may mga schemes bagang may prizes, si raffle, si premium, si redemption, si competition, si beauty contest. So, whichever is higher po, Miss Ben, may bracket kitang tig susunod kung pira ang equivalent o total amount ng prizes, duman sa bracket na isumapol. So kung halimbawa, nag-fall sa duman sa bracket na, open ko lang mismo, kasi ang bracket pag up to 250,000 ang amount of prizes, 250. So pinakahaba pa ito. Pag 50,000 up to 150,000, 500. So kung kotse na sa Miss Ben, kung kotse ngayon ang papremyo, so, above 1 million, 5,000 pesos po ang permit fee. Ayan. Okay. So, ang naman sa bracket. Plus 30 pesos na documentary stamp tax po. Okay. So, whichever is higher. Okay. So, yun, So, yun po on the part of the business establishment, no, na nag-apply key promo. So, yan, 1 year na yan. Pwede din lang sa ganun kasi. So, period. Kasi ang maximum promo period kang raffle, halimbawa, is good for 1 year. 1 year, yes. Good for 1 year. Extendable up to 6 months. Pero, si discount, Miss Ben, na scheme,
strictly 3 months lang in a year. Okay. Ang pwede na period. Pero 3 Okay. months na, extendable sa, sagad na sa 3 months, yan, baka na, hanggang 3 months lang talaga. Di pwedeng mag-extend. Opo, hanggang 3 months lang talaga, Miss Ben. So, Kaya may ma-apply iba naman mga- kay panibago. Opo, kaya may iba po bagang mga stores na, kasi pag nag-a-apply si discount na yung scheme, duman sa submitted application nila, naka-enumerate naman ano-anong mga list of items ang discounted. Mhm. Halimbawa, sinagad din na sa 3 months duman sa list of items na ito. So, sa mga sunod din ng pag-apply ki discount, pwede pa din naman sila mag-apply. Pero yung iba naman po na items, discounted Mhm. items. Minsan kaya, Ron, may nahihiling ako dyan sa mga malls. Parang pirmi may sale. Oo, pirmi like 50% off. Pirmi. Ayun po. Igwa dyan, kung makapasyar ka halimbawa sa mall, igwa dyan sa mga luggages baga, minsan, kada pag-agi ko, pinmiiyan siya may percentage discount na 30 to 50% na Apo. discount. Tigapot Ayun na po. nakapot ko siya minsan, na day ko lang na susing bag. So, ano daw ang Ron? Ayun po. Pag-aral kay Miss Dem, pwede siyang hapoton actually. Kasi bawa, may nakalagbagang discount. Hanggang mo rin po ining naka-discount. So, pag sinabi nindang hanggat may supply, hanggat may stock, dahil po ito pwede. Sala ito, oo. Ano ito, na hanggat, papaubos ninda, or ano, Sala, hanggat may, oo. very perpetual po siya. Oo. Discount hanggat may stock. Dahil po ito pwede kasi ipinagbabawal ta din po, Miss Dem, itong phrase baga po na while supply lasts. Opo. Specify din po yan sa Consumer Act kasi ang pag-self-promo po kasi may definite period siya dapat na hanggang Mhm. lang. Mhm. Hindi po siya pwedeng perpetual. So, pag-araw ko itong minsan nakapromo siya pero pwede ta po itong question nun. Kasi kung Okay. ano mo, sabi na nila, in-store da po ngayon kasi ang in-store baga po maski walang permit. Pwede siya. Pero still, dapat mag-log din sinda, magpa-skill din sinda kan sa indang promo period. Para maaraman pa po, pag naglibot si Dita ay maaraman pa na compliance sinda duman sa 3 months na period, maximum period ng discount. Opo, oo. Opo. So siguro iyan saro sa mga na gari baga na abuse o so Yun po. Kasi So, baka dahil talaga aram sang business establishment na may maximum period lang talaga na nasa Consumer Act po. Itong, though silent man po kasi mismo kung nata ito ang nilaging da specify din da period. Kasi sa discount talaga 3 months lang. All the rest, still maximum of 1 year, pwede pa siyang ma-extend up to 6 months. Pero pag masara na ang tindahan, ang baga po, 3 months, masara na. Closing out sale na yan is then. So, pwede Opo. siyang 3 months ang promo period. Tapos papaumos niya na talaga. So, paninda. So pag gano'n na mga closing like mga gano'n na 6 months ko lang is then, closing out sale should not exceed 6 months. Okay. Kailangan pa yan mag-apply sa DTI permit? Ayun po, kasi pa rin siya. No? Pero kung isipon mo, pasara na nga niya siya, hindi na naman. Oo. Papaubos na. Pero, pa rin siya, promo pa din siya. Closing out, promo pa din po siya. Basta Okay. maximum period niya, 6 months po. Oo. Okay. So, Ron, ano pa ang mga pwedeng tips para sa satuyang mga consumers manunungod digdi sa sales promo? So, igwa bang mga red flags? Ano ba ang mga dapat nindang tandaan? Opo. Yes, Miss Den. Actually, Miss Den, sangon yan po, kung mo yata po baga ma-verify ang permit number, kung talaga, kasi minsan talaga, Miss Den, nakulon mo niya na nagruluwas na, kung kailing, minsan may text message ka na lang na ma-receive na, ay arog kaini, buyuwon nga arog kaini, tapos sa dulo, igwang per DTI, SPED permit number blank, series of ganon. Kung mula pa po maaraman, kung inot na inot, na-receive po kitang arog kay itong text message or email or any other na communication, ako tunta po ang sadiri pa. May
sinalihan ba kitang promo, araw Mhm. sinalihan ba kita para kita wag ka igwa i-notify, maka-receive ki notification na araw kainin ng dana. Pag naiman po kita sa sinalihan na araw ito, tapos naka-receive lang kita ki notification, i-ignore ta po ito na message na ito. Mhm. Tapos, the next time, pwede ta po baga siya i-block or ano siya as spam, tapos i-report, pwede po siyang i-bone ito para ano siya, di na ma-offer ito araw incident. Tapos, pwede pa pong ma-verify itong, halimbawa, naglaag baga po may permit number, kasi pwede ta siya i-verify po, Miss Den. Kaso sa ngunyan, available pa lang po ini sa mga pigi-isyong permit ni FTEB or Fair Trade Enforcement Bureau sa IREGIS. Kasi duman po sa IREGIS, igwa po duman na kung maya mong ma-verify ang permit number, kung talagang in-issue siya ni FTEB, pwede po siyang i-verify po duman. Sa DTI website na po, then through the IREGIS po. I-search lang Okay. IREGIS sa DTI website. I-search yung DASO number. Opo, so series number, so permit number po. Na maluwas po duman na ito. So, ano po kaini. So, di ko lang po siya mismo sa mechanic maiiling duman. Mas magaling po sa akong maiiling para uploaded mo na po siya. Gari ang sangon yan, ang maiiling lang po duman. It's talagang approved itong ito. Legit approval ka itong permit number issued by FTEB or Fair Trade Enforcement Bureau. Okay. So, pwede na pala ito ma-check so validity or so itong legality ka itong promo kung talagang nag-agi ito sa evaluation kang DTI. Pero sa mga sa tuya ron na regional itong mga issued sa region or sa province, wala pa po yung pa i-verify. Wala pa na system sa pareho kang IREGIS. Pero ang aram ko sa IREGIS po, work out po siyang ibaba na din po siya sa regions and provinces para kita po. Sa ngunyan kasi si FTEB, automated ang pag-process ng sa inbound self-cover permit application. Naman sa inda, nakulong po talaga kasi in scope sa inda talaga ang sentro. Kaya siya, automated through the IREGIS. Dito lang sa tigbababa sa tuya. So, IREGIS na. So, ibig sabihin, Ron, kung wasindang pagdududa tungkol duman sa nahiling nindang promo na pig-implement kang certain store or establishment, in the case of kung digdi lang sa probinsya or sa Bicol region, pwedeng mag-upload sa tuya, mag-check manual para pwede po mag-message sa page, mag-message sa Facebook page sa email po sa tuyang official business. Kung igwasindang mga pagdududa, manual naman sa kung i-verify kung talagang in-legit po so permit or kung may reklamo po sinda regarding na na-enjoy sa indang indang price or reward despite na na-meet malinda so minimum na requirement po to avail of the promo, pwede po sinda sa tuyang magreklamo. Sa iba pa kayo, Mr. Kasi ako ka ito gari naka-inform din ako kaanalin. Baga po, may 3 item may minimum purchase requirement. Tapos may promising indang price. Tapos, kang kukuhaan ko na sa freebie, ubus na. Sabi ko, mag-arap po pa yan, hindi po sa pwede kasi ongoing pa baga so, promo, so mga tindahan, establishment sa itaw, kung so dapat na itaw sa consumer kasi namit niya man so kung ano so nasa mechanics na minimum purchase requirement o kung ano man, so pag-arap po kayo, mag-demand po kita na dapat itaw kang establishment kung ano so dapat na itaw. Kung dahil man ito available, di ko ano yung equivalent na dapat na itaw sa consumer. Pero pag-arap ko kasi kainit din dapat, i-inform talaga mo na si DTI kasi nabawa, may changes na yan pag-abot naman sa ipapala ang raffle prizes. Kung 1 year baga po ang promo period ng raffle prize, by the time na babakalo na kang sponsor so ipapremyo ninda, is day na available. Next day na available. Pag-arap ka ito, okay lang po siya, Miss Ben. Basta i-notify si DTI and sumabakalo ninda ipapalit na raffle price is yung presyo ka ito is equivalent naman sa presyo kang originally
declared sa Mhm. mechanic or higher. Mhm. Pwedeng mas barato. Okay. Kasi, siyempre, para sa consumer po. So, may oo. Pag mga araw kay itong cases, dapat mag-insist sinda na tawan sinda kay itong kung ubos na kasi bawal man talaga dapat Opo. oo. So mag-insist talaga sinda. Kung ano ang pwedeng Opo. ipalit pwede. Opo. Opo. Otherwise, magreklamo po sinda sa Oo, pwede magreklamo. ay, opo. Okay. So, Miss Ron, yaon na duman na banggit na itong mga iba-ibang schemes, buda Opo. itong elements kang sales promo, buda fees, no? So, ano naman, Miss Ron, ang pwedeng pinalidad na itatao digdi sa mga business establishments na nagka-conduct ki sales promo activity pero dai nag-apply ki permit sa DTI, igwa ba ining penalty? Yes, Miss Beth, kasi siyempre nakapalog na po siya sa Consumer Act and pinapautob na po talaga ini sa promo na ini. So, once na na-find out po na nagka-conduct sindang sales promo activity without the permit, pwede po sindang papundohon sa indang sales promo activity. So, minsan po, pag nag-relabot ang satuyang staff po, baga sa provincial office, minsan sa primero, tigmo-warningan po muna ninda Pero, kasi, masabi sa tindahan, bago lang po ngaya kami, dahil lang po arap iyan na sales promo. So, minsan, sa primero, sa verbal, first offense, verbal warning lang po. Pero, nagbalik sa provincial office na iyo pa din, despite sa warningan na, if di pa din sinda nagsunod, di pa din nag-apply na permit, so, pwede na po sindang ma-issuehan na notice of violation po. Tapos, once na may formal charge na, pwede po sindang ma-impose na fine na minimum of 500 pesos and not more than 300,000 pesos based on the capitalization. Tapos, may additional fine pa po siyang not more than 1,000 for each day of yes. Okay. So, ito po. medyo magabatman pala na Ayun po. Kasi, saka, Miss Ben, ganyan, actual talaga, iba po talaga kitang mga pig sa charge ng mga business establishment na nag-violate sa sales promo. Nag-pig pa lang pass, especially pa in several warnings na tapos di pa rin sinda Okay. Sunod. Okay. Miss Ron, maiba ako. Igwa lang kayo din nag-comment sa live feed. Although out of topic pero related man ini. Good morning. Magtatanong lang sana po ako kung pwedeng walang price ang mga item. Need mo po magtawag ng sales representative para malaman ang price. So, ini baga, Miss Ron, bawal ini. Bawal po, ma'am. Bawal po na walang price tag ang mga items na nakadisplay sa mga stores or maski sa establishments. Mayo pong exemption iyan. Ano po, Ron? Tama? Tama po. Gabos na mga products na naka-display, dapat po may price tag. Ma'am, kung ma-encounter mo pa po na kung ma-encounter mo po ang mga arog kaini, pwede mo po siya picturean, no? Picturean mo po, walang price tag, pwede ka po magreklamo sa DTI. Ano po? Apo, or i-message po Miss Ben sa Facebook page ta, kung sisay sa tindahan, tapos taman po iyan mabisita. Okay. Para po, validate po kung talagang Ron, igwa pa siyang dagdag dikdi. And may introduce silang app sa Google na i-download daw para yung customer pwede na i-scan ang price. Parang binigay na nila sa customer yung trabaho. Paano naman kung wala ang load? Oo nga po. Kasi kailangan pa na ng data ng internet. Opo, hindi po pwede. Kung makapag, si ma'am, private message po sa page tayo, Miss Beth. Sa live. Oo, sa live. Pwede po yes. Pangarap ng establishment para ma-visita po. So, opo. Ma'am, yung Ma'am Mary Jean, kung pwede ka po mag-message sa aming Facebook page, doon po sa Messenger, private message, para po kung ma-mention mo po yung name ng store, para po mapuntahan namin or maimbestigahan po kung talagang ano po ito, ano po yan
para po makorek na po sila. Ano po, kung hindi pa po sila nagsunod, so pwede po silang ma-file ng formal charge. Kasi po, bawal talaga po ito. Meron din dyan, Miss Ron, sa mga tindahan, no, yung scanner. Yung scanner. Pero dapat bawat, halimbawa, bawat floor, no, meron. Para hindi ka na pupunta doon sa malayo or aakyat ka pa para just to check the price. Pero po, ano talaga, dapat nakakabit doon sa shelf or mismo sa product. Yes, oo. Bookstore daw, Ron. Kilala daw silang bookstore. So, paki-PM na lang po yung name ng bookstore doon sa aming Facebook page sa DTI Region 5 Bicol Facebook page. Para po sa Monday, pwede na po naming puntahan or baka meron kaming contact number sa bookstore, tatawagan po namin kaagad. Ano po? Good morning, Papa P. Nagdadangog na si Papa P sa tuya, Miss Ron. Good morning. Opo. So yun po, ano po? Salamat ma'am sa pagpaabot po kami. Yes, very important po na yung mga yung mga bookstores, mga stores, establishments na nagtitinda ng school supplies, very important po ngayon na lahat ng items, lahat ng produktong naka-display, meron po dapat na price tag yan. Ano po? Okay. Para madali din po, kita gabos maabala. Tawo-tawo talaga ngunyan na mairispilahan. Okay, oo. So ayan, salamat ma'am sa pagpaabot po kan sa imong concern. So yan po. Yan po ang pangapudan niman po sa gabos na consumers, sa gabos na mga nagdadangog sa tuya. Kung igwa po kamong mga concern na ipaabot, di po kamong magduwa-duwa, igwa po kaming Facebook page, DTI Region 5 Bicol. Pwede po kamo duman magpaabot kang sa imong mga concerns, kang sa imong mga concerns. Ano po? So, Ron, igwa na sa nakitang natatadang diit na minutos, magtatapos na po ang satuyang programa. So, pwede po sa mga nagdadangog sa tuyangon yan, magsa radyo, magsa Facebook. Igwa po kitang pakonsuelo, ano po, bago kita magtapos. Siguro ron ihapot ta sa tuyang mga paraantabay kung ano itong mga iba-ibang schemes or magtao lang kisarong raffle promotion scheme, anong klase or anong type ki scheme na yaong po duman na mention kasubago sa tuyang paghulay-ulay ron sa digdi sa programa. So, pwede po kamo mag-comment sa live feed digdi sa DTI ay sa DZGB News Online. As in, pwede man po kamo mag-text sa 0999-883-1471. Sabi pa rin doon ka itong nag-comment, siguro daan nag-iwas sindakan price markup. Yun siguro ang strategy. Bawal po talaga yun na walang price tag. So, pinaka-importante po. Ayun po. Especially na pigtuan paninda, pigtugo paninda so consumer na mag-download the app para sa na maaraman so price kang produkto. So, yun po, ano ta po iyan. Apo ta po, if you happen to be online pa rin, ma'am, pwede po kayo mag-message sa samuyang Facebook page para po maaraman mi na po kung ano so pangaran kang store. Ano po? Ayan, nagdadangog man sa tuya si Bert, as in si Gina Ritter Lee. Yun na ang masunod digdi sa programa, no? Sa Bareta, alas 12, abangan po nato Sinda, digdi sa DCGB, Bareta, alas 12. So, Miss Ron, baka bang naghahalat kita ka mga kasimbagan, ano po, pwede po kamo magsimbag. Pwede po kamo magsimbag sa, yan, may nagsimbag na ron, so nag-comment sa live feed. Ayo ang nainot na nagsimbag, si Mary Jean Robrigado Mapula. Iyo po ini ma'am ang full name mo. Pwede po magsabi kang full name and address. I-text mo po dito sa cellphone number na 0999-883-1471 or pwede man po mag-message sa
DTI Region 5 Bicol Facebook page. So ikaw na po ma'am ang bibigyan namin ng premyo. Ang premyo po ay 300 peso worth of gift certificate. Ano, Miss Ron? Opo, yes. To claim your prize, pupunta ka po sa DTI Regional Office 5 para po makuha mo ang iyong premyo na 300 peso worth of gift certificate. So congratulations po sa iyo. Miss Ron, please, your final message before we say goodbye. Opo, Miss Ben. Thank you, Miss Ben, and thank you po sa mga nagdangog po, sa nag-antabay po sa ngayon, sa programa mi po ini na usapang consumer at negosyo, and iniimbitahan ko po kamo na i-like ang samoyang DTI Region 5 Bicol FB page, and whether consumer ka man po or negosyante ka man po, kung may query po kamo or mga kahaputan regarding po sa sales promo or sa iba pa pong mga fair trade laws na itinapautob kang DTI, don't hesitate po to just message our DTI Region 5 Bicol FB page or magbisita po sa samuyang office or sa mga negosyo centers po para ma-address ang mga concerns po nindo. Salamat Ayan. po. So salamat na maray, Ron. Sana igwa na naman kitang naihatod na impormasyon sa satuyang mga ka-consumer. Ano po, as in sa gabos po na nag-aantabay sa tuyang ngunyan. Salamat sa pag-antabay. Padagos po kamo mag-antabay kan sa muyang programa, Usapang Consumer at Negosyo. Mag-iribanan po ginaray kita sa 3rd Friday kaining bulan. June, ano iyan? Basta 3rd Friday, no? 3rd Opo. Friday kang bulan kang Hunyo sa Usapang Consumer at Negosyo. Sa Giraray, salamat po sa mga nag-antabay. Bert, antabayan niyo po ang masunod. Ang Bareta alas 12, kaibahan si Bert as in si Gina. Salamat po sa gabos. Inigiraray si Bem Romano Birango, nagsasabing, wais ang consumer na may alam. Maray na unto po sa Indo gabos. Sa Salamat! inyong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5.